Novembarska sećanja. U posljednjim danima novembra meseca, kad pod sunčevim lukom, koji sa svakim danom biva kraći, leže pred nama plodovi jeseni, nastupa za svakog od nas vreme sećanja. Kroz granje drveta, koja naglo odlažu posljednje lišće, otvaraju se vidici i još jednom nam pokazuju ono što smo saznali i doživjeli u toku minulih godina i decenija. I ja se tada sećam zemlje i mora, lice i reči, utisci i saznanja koji se javljaju predamnom imaju boju i oblik minulih doživljaja. Jedan jedini izuzetak u tom pravilu jeste Bosna. Sarajevo i Bosna, kako se kaže u pesmu. Njih se ne sećam, jer ih nikad nisam ni zaboravio. Oni stoje trajni i stvarni predamnom, neizmenjeni živi, jer ne podležu ni sili zaborava, ni magiji sećanja, jer sam ih uvek nosio u sebi, jer nikad nisam ni prestajao da živim u njima. To mi postaje naročito jasno u ove novembarske dane, bogate uspomenama. Zaista vidim, ne u sećanju, nego pred sobom, strme sokake iznad Sarajeva, kojima se kao dečak penjem u rano jutro. Vidim makličasto modru boju prezrelih i opalih šljiva, što leže na kaldrmi kraj ograda kao prolaznikova nafaka. Osjećam njihov ukus, pratim pogledom duge niti jesenske svile, kako plove bistrim vidikom. Slušam prigušen smeh iza zatvorenih avlija i melodioznu i misaonu reč prolaznika, koja treperi nasmejana ili smrtno tužna, ali živa i neprolazna. Listam još jednom knjigu pesama koju sam čitao u novembarsko predvečerje na niskom prozoru mog đačkog stana nad Bistrikom. Viktor Hugo. Prepušten sam sam sebi, samoučki sričem francuske stihove i nemirna srca sa suznim uzlom u grlu naslućujem daleke svetove koji me privlače lepotom, širinom, slobodom. Takvi i slični doživljaji i prizori mojih dečačkih i mladičkih godina prolaze brzo ispred mojih očiju. Davno je to bilo, ali nije sećanje, nego živi život. I sada, evo zagledan u modre površine neba koje se javljaju na mestu opalog lišća, vidim jednu po jednu godine i decenije svoga života, ali ne vidim ni jednog trena koji nevidljivo, a čvrsto ne bi bio vezan za Bosnu, za Sarajevo i Bosnu. I u ove dane, kada proslavljamo novembarski praznik velikog i konačnog preporoda naše zemlje, ja samo nastavljam svoj nepresušni dijalog sa Bosnom, sa Sarajevom i Bosnom. Preslišavam se strogo i vidim da za svoje veliko dobro ništa nisam zaboravio. Da u meni, ne u mom sećanju, nego u meni, živi, živa i cela, sva i svagdašnja Bosna, Sarajevo i Bosna.